Naaiv nyei youz, nyei youz nyei nziex, a'hneiv haic duqv taux naaiv daaih buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac ndau wuov maaih hnyouv hnamv yie mbuo, yaac mbenc ziangx lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Ninh mbuo gengh mbenc duqv longx gau hiuv jienv ndau naaiv. Dieh mbenc nzoih hiuv jienv naaiv, hiuv jienv naaiv. Liuz yie mbuo a'hneiv gauh lorqc, laengz zingh camv gau, ninh mbuo yaac hnyouv longx hnyouv ndaauv gau. Tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv baengh orn nyei mingh kuh yiem nyei, tengx ninh mbuo wangc siangx nyei, yaac ceix lengc jeiv nyei ceix fuqv bun taux ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh, caux jienv ninh mbuo biauv-ziouv oc, njiec norm biauv oc. Ziouv yiem naaiv tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Laengz zingh haic Ziouv. Zanc yie mbuo yaac oix caux jienv ninh mbuo yiem naaiv nziaauc mangc gaax ninh mbuo nyei fun-faqv lorz haaix dangh yie mbuo oix caux ninh mbuo nziaauc. Nor laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Nor laengz zingh. Gorngv deix waac. Laengz zingh naaiv, mbuo gorngv naaiv njiec ndau YouTube yaac mienh buatc nzengc fai, zinh haaix dauh buatc gorngv taux. Yie mbuo laengz zingh baeqv mbuo, juoh mbuo oc, za'gengh mbuo, juoh fuqv mbuo, miangh mbuo, nauz mbuo orqc, caux jienv domh mienh mbuo taux naaiv daaih yaac ndau wuov, mv gunv haaix nor yaac mv guatc ninh mbuo, hnamv yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo aengx hnamv yie mbuo orqc. Yaac daaih taux naaiv daaih mangc yie mbuo kouv gau, ndau wuov gan gan naanc naanc nyei mv baac ninh mbuo yaac mv guatc mv nqemh yie mbuo. Ninh mbuo daaih taux naaiv daaih mangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix en bun baeqv mbuo, juoh mbuo, nauz mbuo orqc, se jaa nauz mbuo, jaa miangh mbuo, domh nauz mbuo yietc zungv. Haaix dauh dongh daaih liuz mv duqv daaih wuov deix mv baac ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun. Haaix dauh duqv buatc liuz yaac tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yiem naaiv daaih wuov mbuo muoz-doic mv daaih ninh mbuo zungv duqv buatc baeqv mbuo. Laengz zingh gau Tin-Hungh, Tin-Hungh lorz baeqv mbuo, baeqv mbuo aengx lorz yie mbuo, hnangv gorngv baeqv mv lorz yie mbuo ninh mbuo zungv duqv buatc baeqv mbuo, juoh mbuo orqc. Wuov, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun baeqv juoh mbuo yaac ziouc goux jienv daaih duqv taux naaiv mangc liuz yie mbuo aengx tov Ziouv bun jienv qaqv, tipv jienv qaqv bun mbuo longc nyei zinh nyaanh dorh daaih longc nyei, yaac aengx tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo nzuonx mingh aengx haih duqv gauh camv jiex yiem naaiv mingh wuov douh oc. Laengz zingh oc baeqv aac, juoh. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv oc. Se ทอดกระยอ Ciex daaih fai ciex ndau aqv? ผัดกระยอ Naaiv ผัดกระยอ ข้าวขาหมู ข้าวผัดหมู ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู ผัดกระยอ ข้าวขาหมู Yie mbuo mv deix zuov jienv lauh dangh nyei daaih. Deix zoux lai-hnaangx nyei gengh laengz zingh. Sai ทำบุญ sai ขอบใจหลายๆ เด้อ Norm naaiv heuc dungh deh caux hnaangx nor. Norm naaiv maaih mbuo junc gau lorqc, mv baac maaih fanh ziuv hetv jienv nyei sorc jienv, baac seix gaux kuv fai mv kuv hiuv. Yie mbuo i muoz nyei hnangv nor, mbuo i muoz wuov deix nyei ninh mbuo mv gaengh taux yie mbuo, taux yie mbuo, taux yie mbuo nyanc huaav deix nyei nyei jienv laengz zingh. Faaux naaiv gu'nguaaic, faaux daaih lorz horngc dingh jienv naaiv. Mangc gaax ninh mbuo nyei don nzueic mv nzueic mangc gaax. Norm nyanc hnaangx dieh fai don mangc gaax, se sic loh mangc gaax. O, naaiv benx coffee dieh, coffee dieh hnangv daaih zoux duqv nzueic mangc gaax. Wuov deix zueiz buo dauh, zueiz yietc dauh, wuov deix zueiz yietc dauh, mv bung zueiz i dauh, zueiz siec dauh mingh nyei. Naaiv deix nzueic gorngv deix zoux deix don naaiv ga'sie. O, zoux duqv nzueic gorngv nor biauv naaiv norm kaeqv biauv naaiv ga'sie naaiv mbuo mienh nyei lorqc. Duqv jaa dauh muoc hnyouv yienc bei jaax zuqc. New York 3โมง Janx-Laauv naaiv lamh 5โมง. Beijing 3โมงjiex. Naaiv nzueic gau, yiem gau, ga'sie mangc gaax. Mbuo haaix dauh daaih nor gunv lorz jienv naaiv daaih oc. Lorz jienv norm mienh nyei hotel daaih, maaih i nzangc yaac lorqc. Naaiv hotel nyei, hotel nyei nzueic. Mbuo jangx jienv oc, daaih nor daaih lorz naaiv mbuo mienh daaih tengx mbuo mienh, ninh mbuo yaac mv jaaix zanc nyei. Gueix yaac gau, fu yiem gau naaiv, mangc gaax yaac gau, gunv daaih lorz. Naaiv dongh mbuo nyei saqv wuov, mbuo Iu-Mienh heuc saqv, saqv-mbaangx nyungc wuov. Naaiv benx baeqc wuov nyungc lorqc, maaih nyungc jieqv, nyungc baeqc. Kotv cuotv dien, cuotv dien wuov biangh hnangv. Cuotv dien biangh hnangv. La'haiz mv buatc lorqc naaiv zanc, kotv buatc liuz yie nqaapv diqv dien fangx hieh jienv naaiv mangc hnangv. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih yie naaiv norm motel naaiv, naaiv Janx-Baeqc nyei, yie mbuo yiem naaiv hueic orqc oc. Yiem hueic orqc. Naaiv Janx-Baeqc nyei ziouv yiem naaiv. Mv dauh naaiv benx ninh ziouv mv baac lorqc, hnyouv cie naaiv benx ninh ziouv. Mbuo sau daaih sau naaiv nyei janx. Yie mbuo guanh yie mbuo naaiv maaih maaih 10 dauh. Yie mbuo yiem naaiv maaih 10 dauh yiem naaiv. Buo biaa ziepc dauh. Yie mbuo sau naaiv daaih bueix naaiv. Naaiv zanc nyei 500 mbatv hnangv, yietc muonz. Ninh mbuo nyei gaengh naaic mangc yietv ga'nyiec morngh morngh nyei. Wuov deix naaic mv tong, mv baac lorqc yie mbuo nyei tong. Liuz deix yie mbuo mangc gaax mv ndau nor lorqc, ndau nor mv maengx nor naaiv hlang i nzangh naaiv. Nor naaiv yauc ga'yauc lorqc. Baac norm naaiv mbuo yaac zuqc tengx ninh mbuo nyei. Liuz mv baac ninh mbuo naaiv mv maaih wifi daaih liuz, mv baac ninh mbuo gorngv ih ndorm ninh mbuo heuc janx nziouv nyei daaih zoux nor, taux hitv mv baac mv gaengh buatc janx daaih zoux. Yie mbuo mv maaih wifi nor haiz kouv haic aqv yiem naaiv. Oix zuqc mbuo qiemx zuqc longc nyei, qiemx zuqc longc phone lorz haic. Liuz aqc nyei mangc yie mbuo hitv deix mangc gaax maengx norm naaiv, maengx norm naaiv i nzangh. Mangc gaax yauc nor mingh yiem naaic. Mangc gaax wuov ngaanc geh zorng, mangc gaax wuov ngaanc taux mbaang lorz haic. Naaiv yie mueiz orqc, bieqc daaih dien. Mueiz orqc naaiv ninh mbuo janx ganh cuotv norm mbuoqc daaih ba'lauc youc บ้าน ห้วยนางงาม norm ba'lauc, บ้านห้วยนางงาม. Liuz mbuo mienh hnangv daaih mueiz orqc lorqc. Jaax yie kov naaic hiuv duqv daaih. Naaiv mbuo taux ห้วย มะเขือ laangz daaih oc. บ้านก่อสร้าง nor ninh mbuo aengx tiuv mbuox daaih heuc. Yie mbuo taux daaih, yie ziux dien naaiv bun mangc hnangv, zanc mv gaengh jauv maaih bieqc daaih yie mv jangx zuqc ziux. Ih zanc ziux dien ndau. Mbiauh lamz. Jiex norm cie nyungc mv buonc mv baac. Maaih cuaqv yiem nzoih naaiv mangc gaax. Camv nyei, norm gomv haaix zun longx gau mangc gaax. Zoux duqv longx gau. Ga'nyiec maaic jienv ga'naaiv ba'laqc ni. Maaic jienv ga'naaiv lo haic. Lauh haic, mv taux naaiv duqv biaa juqv hnyangx ba'laqc. Zinh ndaangc taux mv baac daaih mv duqv ziux. Zanc taux daaih ziux mangc gaax ziex norm biauv. Gomv duqv longx gau mangc gaax. Gomv nzoih wuov huih zun nzengc. Gomv duqv yaac gau. Naaiv domh jauv njiec ndiev. Mv baac yie mbuo dingc diuh jauv-dorn naaiv dingc hnangv. Gaax nor yaac gomv duqv longx daaih. 昨晚他们说安排住了宾馆了，但是今天早上不知道他们叫人。 Gomv duqv longx ga'lorqc ga'sie. Bienx diev daaih. Yiem jienv mbong hlen lorqc. Nor yaac longx gau, yaac maaih cie. Hnyouv cie faaux guaax nzengc. Ziex dauh biauv longx. Mbuo taux loh naaiv, ninh mbuo biauv, biauv dongh norm aqv, ninh mbuo taux naaiv. Ninh mbuo zungv mbenc zorqv ngongh mborqv ziangx hiuv jienv naaiv, yie mbuo nyanc hnangv nor, yie mbuo daaih zoux nor, yie mbuo daaih zaih gau. Yie mbuo taux naaiv daaih loh naaiv. Taux naaiv ninh mbuo nyei biauv nyei naaiv. Dauh nyei feix youz, Zanc Yunh orqc. Zanc Yunh orqc. Zanc Yunh nyei youz. Yie mbuo daux gaux taux naaiv daaih liuz, mbuo taux yie mbuo muangx gueix nyei biauv, muangx gueix naaiv, dongh dauh muangx gueix. Liuz mv dauh, haaix dauh? I Gueix Dorngh. I Gueix Dorngh, dongh ninh fu'jueiv mbuo heuc Ziepc Dorngh. Se I Gueix Dorngh. Fu'jueiv mbuo heuc Dorngh ni, Dorngh naaic. Sux Dorngh orqc. O, zien naaiv Sux Dorngh. Sux Dorngh meih zorz zuqc fun mi'aqv. Sux Dorngh nyei dorn. Sux Dorngh nyei dorn maaih liuz. Sux Dorngh, Ziepc Dorngh, Kaeqv Dorngh. Yie yietc zungv muoz-doic nzengc. Yietc zungv muoz-doic nzengc. Yie benx youz, benx ninh mbuo youz. Wuov hnyangx yie daaih mv baac buatc dangh lorqc meih die. Aeqv, yie mbuo daaih wuov corc buatc ninh nyei. Wuov norm zuqc yiem nyei. Lauh haic mv buatc aqv, heuc hnyouv meih. Zaih Zou oc. Naaiv Sux Dorngh nyei dorn oc. Zaih Zou oc. Zaih Zou. Ganh nor laengz zingh a'hneiv duqv buangh oc. Laengz zingh. Mbuo taux naaiv daaih loh, mangc gaax ninh mbuo zoux ziangx nzengc maiv loh, mangc gaax. O, mangc gaax ziqv deix daaih ziqv jienv naaiv gaax, ninh mbuo mborqv ngongh lorqc, mangc gaax. Ngongh orv lorqc haic. Ninh nyei nauz, dongh dauh aqv nyei nauz. Nyei nauz yaac cingx, yie mbuo liouh jienv lai gaax wuov. Yie mbuo naaiv ninh mbuo liouh jienv lai, mbuo liouh jienv mangc gaax haaix nor zoux nyanc. Laengz zingh loh, ninh mbuo liouh jienv orv bun yie mbuo zoux sen lo haaix, zoux haaix nor zoux. Nzauv gaatv nzoih nzengc, ga'naaiv dangh. Deix ninh mbuo zouv jienv aqv gaax, zouv nzoih nzengc deix. Benx caeng opv mangc gaax hlo gorx caeng zouv jienv. Gaax ngongh orv nyei jienv naaiv naaiv. Naaiv dauh muoc hnangv ngongh normh. Longx hnangv muoc. Meih heuc hnyouv muoc? Liuz hnyouv. Liuz Hinc. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv duqv buangh meih zoux gong kouv fai? Ngongh orv nyei jienv naaiv. Yie mbuo zuqc daaih nziouv deix lorqc, zuqc gau daaih zaih gau mv duqv daaih tengx mbuo, mbuo ganh nduov zoux gong. Zouv, huv jienv lai. Ok, naaiv huv jienv yaac haiz longx haic. Meih heuc hnyouv muoc? Aa, naaiv hnyouv. Benx nyei nyaam wuov. Benx nyaam saah? Gouv oc. Meih heuc, meih caux wuov, meih nyei heuc nor, naaiv caux. Haaix bung yaac cien. Mv bung cien, daaih heuc mbuox hnangv. O, hnangv nor naaic i bung cien lorqc. I bung cien naaiv nyei die naaic, naaiv benx nyei gouv. Mbuo naaic zuqc mbuo sing njiec daaih. Nyei juov nziex. Heuc mbuox hnangv. I bung cien, ninh jangc dorn bung cien nyei, jangc miangh. Naaiv heuc hnyouv. Naaiv. Zingh hnangv guv maaih ninh zoux lai hluqv lai haic. Naaiv nduov cingx miangh, cingx miangh nyei die caux mv dauh benx i muoz fu'jueiv. Wuov cingx miangh. Mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nor zoux mangc gaax. Deix mangc maeqc nyim, maeqc nyim ziux nzoih ndau, liuz nzoih ndau naaiv. Deix naaiv zoux nyiemz deix, deix norm nyiemz oc. Deix naaiv, deix naaiv, deix naaiv sung caux saeng-nqaang. Wuov dauh nyei youz fu'hei ninh liuc leiz deix jauv, ninh leiz mangc naaiv zipv deix orv lo haic. Laengz zingh. Gaanv sung dauh muoc. Taux ninh mbuox heuc hnyouv yaac mv bei yie, muangx mv jaax naaic ninh. Meih heuc hnyouv. Ok, ninh haih gorngv deix waac nyei mv baac gorngv, ninh gorngv daaih yie muangx mv hiuv. Laengz zingh. Mangc gaax ninh mbuo zipv jienv orv nzueic gau kuv gau mangc gaax. Naaiv ngongh orv oc, yie mbuo daaih taux naaiv daaih ninh mbuo mborqv ngongh bun yie mbuo nyanc nyei nauz, cengx sengx wuov dauh ninh nyei fun, liuz dauh ninh nyei dorn, wuov dauh nyei dorn. Ninh mbuo hmuangv doic dongh hnyouv gau lorqc, yaac zoux duqv hnyouv yaac zoux duqv kuv gau, zoux bun yie mbuo taan taux bun yie mbuo caux ninh mbuo nyanc. Laengz zingh camv jiex, tov Tin-Hungh lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv deix ganh maaih nyungc se norm, mv deix norm daaih zoux cauv. Laengz zingh. Gan ninh mbuo zoux gong mienh daaih japc jiex mingh japc jiex daaih gengh se camv gau. Ziex dauh tengx jienv zoux dongh hnyouv gau zoux gong. Ziex dauh nyei dongh hnyouv zoux, ndamv, ndamv daaih jienv nzangc. Liuz deix norm kang, deix norm nzunc. Liuz nyei wuov hec zueiz jienv naaiv nziaauc caux jienv yie mbuo, ninh dorh yie mbuo daaih. Liuz haaix dauh jangx jienv oc, haaix dauh maaih daaih taux naaiv deic-bung nor lorz dauh lorz nyei wuov, liuz naaic fuqv daaih lorz oc, laengz zingh oc. Ninh mbuo nyei wuom-tongv oc, cie wuom faaux naaiv daaih dapv jienv aengx bungx cuotv daaih longc wuov dongh naaiv. Naaiv deic-bung nyei hnangv nor. Gaax biauv longx gau ziex dauh nyei mangc gaax. O, gengh zoux duqv longx oc. Naaiv hueic maiv kuez oc. บ้านก่อสร้าง Hueic maiv kuez naaic se loz-hnoi nyei mbuox. Ninh gorngv heuc hueic maiv kuez. Ih zanc nor benx West-View, heuc บ้านก่อสร้าง nor. Haih dorn aac, meih longx saah? Meih heuc haaix nyungc? Aa? Naaic Zoih. O, meih duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Aa? Mv hiuv. O, ok. Nor longx lorqc. O, meih fun. Nor geh jienv cie taux loh, mangc gaax. Geh cie gaax. Yie ziux jienv naaiv, mangc jienv naaiv mingh dangh gan jienv naaiv lauh horngc zuqv maengx, mangc taux maengx bung. Biauv longx ga'lorqc ih zanc ninh mbuo zinx dauh zoux biauv longx nzengc. Zinx dauh kuh yiem kuh nyanc nzengc. Yie laengz zingh Tin-Hungh dorh yie mingh taux huaav mingh, mv zeiz nor yie yiem naaiv nor, mv haih hnangv ninh mbuo nor, yie naaiv nor se liuz ndau laangh horngc beiv lorqc yie. Mingh taux huaav liuz se la'guaih hnangv nor doh. Aengx nzuonx duqv nzuonx taux naaiv daaih mangc, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, maaih maengc ziangh jienv nyei. Aengx taux naaiv daaih mangc ninh mbuo mv deix muoz-doic yie naaiv. Longx nyei saah muoc mbuo. Yie daaih jiex naaiv mangc dangh ninh mbuo, taux ninh mbuo. Yiem taux njang hnoi yaac yiem naaiv nyei. Hnangv hnoi nor, jiex daaih deix aqv. Benx weiv. Benx weiv. Cingx sengx benx nor. Hnangv nor, meih yiem naaiv haic. O, biauv longx gau. Zoux duqv biauv longx gau. Muoc heuc haaix nyungc meih? Faam hnyungc? Faam Seng orqc. Haaix nyungc mienh? Lui-Zeux mienh orqc. O, die mbuo yiem naaiv orqc. O, die heuc haaix nyungc? Zanc Seng orqc. O, yie sieqv dorn mv baac Lui-Zeux mienh. Baac yie mv haih funx ninh mbuo. Ninh mbuo benx Lui-Zeux waanc. Mbuo daaih yietc norm zeux hnangv lorqc. Benx yietc norm zeux hnangv, mbuo daaih benx muoz-doic lorqc. Deix maaih deix daaih heuc nziex maiv loh, heuc nziex mv baac lorqc. Nor laengz zingh longc hnyouv duqv buangh oc. Aav dangh jiex wuov nziaauc, aav dangh jiex wuov nziaauc caux yie mbuo nziaauc. Nziaauc, aav dangh jiex caux nziaauc oc nyungc, laengz zingh oc. Yie sau ndau ziux dangh ndau. Yie mbuo mangc ninh mbuo naaiv jiex dauh nyei biauv daaih longx nzengc nyei loh. Maaih deix daaih weih ndiangx fai weih hueix zun fai hnangv nor. Naaiv maaih mong ndiangx naaiv. Nor maaih si ndiangx baac lorqc. Biauv longx nzengc loh naaiv. Jiex dauh maaih nzoih cie nzengc. Mangc gaax dauh nyei dapv jienv gu'nyuoz, dauh nyei cie longx gau. Jiex dauh maaih nzoih nzengc loh, cie loh haic naaiv. Nyei nauz hnangv. Yie daaih sau mangc dangh ndau. Naaiv บ้านก่อสร้าง oc. Wuov Meix Fuqv yiem jiex wuov. Yiem Meix Fuqv. Mangc dangh naaiv ninh mbuo nyei mbiauh lamz. Naaiv ninh mbuo zaangh, zaangh ndui, zaangh maaz gaax, zaangh ndui duqv camv gorx, gengh se ziex hnyangx buov lorqc naaiv. Nor ninh aengx zoux nor, aengx zoux wuov biauv tor la'bieiv ndui nzoih nzengc naaiv. Jiex dauh maaih nzoih cie oc. Naamh baa baa yaac maaih nzoih nzengc mangc gaax. Naaiv mbuo guaax fun Meix Fuqv. Mv zeiz maiv lorqc. Zeiz nyei. Naaiv yie mbuo guaax fun Meix Fuqv. Lauh haic mv buatc loh. Ih hnoi taux naaiv daaih duqv buatc ninh. Gorngv deix waac hiuv jienv naaiv gaax, gorngv deix mbuox jouh fai? Jouh mbuo yaac yie lauh haic mv tov ninh mbuo. A'hnoi mv baac heuc, a'hnoi heuc ninh longx nyei, longx nyei. Yie mbuo duqv taux naaiv daaih buatc ninh, ninh mbuo nyei biauv yiem naaiv. Ninh mbuo nyei biauv yaac nzueic gorx mangc gaax. Biauv mangc gorx zoux daaih lauh haic, zoux duqv longx gorx nzueic gorx. Yaac haiz lorqc naaiv se mangc gaax yiem hnangv ih zanc. Maiv daaih yiem aqv. Deix maaih guanh nyei naaiv nziaauc deix. Nyei nauz aqv. Mangc gaax jiex dorn, gan jienv maa, maa mingh haaix, ninh mingh haaix. Nyungc nyipv nyungc nyipv nyei mangc gaax. Deix ninh mbuo ziqv, wuov deix ninh mbuo cauv jienv aqv. Cauv sen zuqc, wuov ziqv jienv wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo gengh jienh gau, tengx zoux nyanc zoux hopv. Leiz jeiv nyei tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Naaiv ninh mbuo cie mangc gaax. O, tov ga'naaiv henv, tov mangc gaax, tov jienv zaangh nzuonx loh ninh. Mv deix waac-fun, waac-faqv yiem naaiv, ninh mbuo fangx yiem naaiv. Yie ninh mbuo cuotv daaih yiem naaiv zungv gauh fangx yiem naaiv. Laengz zingh. Yie mv buatc jiex lorqc, mv zeiz buatc jiex nzunc lorqc. Hnoi buatc nyei lorqc, mv baac mv hiuv ni. Yietc gauh daaih naaic mv buatc, mv buatc lorqc wuov nzunc mv yiem. Mbuo daaih mv yiem. Naaiv yie mbuo siec fun faam bueix oc, faam bueix. Ninh mbuo i muoz-sieqv naaiv, ninh mbuo i muoz-sieqv. Mbuo ziux jienv naaiv, wuov deix, Tengx meih mbuo buatc liuz se hiuv duqv gorngv mbuo nyei muoz-doic oc. A'hneiv duqv buangh oc, laengz zingh. Gaax mbuo mbenc deix naaiv hietv lai lo haaix hietv nzoih nzengc naaiv. Hietv nzoih nzengc deix. Ih ndorm leiz-baaix wuov, วันที่ 21, 21, 22 oc, 22. Yie mbuo yiem naaiv hotel, motel, yiem motel naaiv yiem Hueix Orc. Yie mbuo jiez sin daaih yiem naaiv yiem dangh liuz daaih yie mbuo aengx cuotv jauv. Hitv deix dangh lauh deix yie mbuo aengx cuotv jauv mingh aqv. Deix yiem naaiv zueiz jienv naaiv hopv coffee. Deix dangh yie mbuo aanx deix yie mbuo cuotv jauv mingh. Cuotv jauv mingh wuov, jiex haav Taiv deic aqv. Dauh benx huo naaic dorh yie mbuo, huo naaic gorngv naaic, gorngv laangz yaac ninh gorngv naaic ninh dorh yie mbuo mingh haaix yaac ninh dorh jienv yie mbuo mingh. Haaix nyungc yaac ninh ziux goux nzengc mi'aqv. Laengz zingh tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh. Naaiv ninh mbuo heuc guest house yie naaiv. Liuz, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, maaih 14 qongx. Maaih 14 qongx yie naaiv. Zanc ga'loih yietc qongx 500 mbatv yietc muonz naaic. Yie mbuo bueix naaiv duqv i muonz aqv. Liuz yie mbuo cuotv jauv dangh, dangh yie mbuo cuotv jauv jiex Taiv deic aqv. Mv deix norm maiv yaauc gorngv i nzangh nor camv nyei lorqc, maaih camv horngc nyei lorqc. Mv baac naaiv korv-lienh nyei mv dauh jiex muangh gux hnangv, ninh maaih sieqv laangh bei hnangv. Naaiv ninh jangc dorn naaic daic mingh duqv camv hnyangx aqv. Liuz ninh maaih ndau jangv nyei nor, ninh mbuo cingx daaih zoux naaiv, zoux naaiv kaeqv biauv daaih bun mienh bueix. Liuz yie mbuo lorz buatc yie mbuo yaac zuqc tengx ninh nyei korv-lienh ninh, ninh ganh benx auv-guaav. Nduqc dauh hnangv ninh mbuo caux ninh daaih caux yie mbuo nziaauc nyei, gox lorqc ninh mv baac korv-lienh ninh nyei. Liuz yie mbuo daaih bueix naaiv caux ninh. Ninh zoux mv gaengh nzoih lorqc, gu'nyuoz hietv hnyouv yaac mv gaengh nzoih siang nyei. Laengz zingh oc, baengh orn nyei. Naaiv yiem huaav Hueix Orc oc, mbuo mienh nyei hnaangx-poux, เมืองสีงาม สีเมืองงาม. Naaiv ninh heuc สีเมืองงาม. Naaiv สีเมืองงาม wuov norm mungv, mbuo mienh nyei hnaangx-poux. Naaiv kuv ga'lorqc maaih gueic dioux, maaih ziex nyungc nyei kuv, gengh kuv ga'lorqc. Gorngv mbuo haaix dauh daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz nyanc oc, daaih tengx mbuo mienh oc. Naaiv mbuo mienh nyei hnaangx-poux oc. Mangc gaax, ninh mbuo heuc ก๋วยเตี๋ยว lienh, ก๋วยเตี๋ยว lienh. Liuz mbuo daaih gorn jienv daaih oc. Haaix dauh daaih nor daaih taux naaiv, daaih mangc yiem naaiv, daaih lorz daaih caux tengx ninh mbuo oc, daaih nyanc oc. Naaiv mienh oc, heuc haaix nyungc bei yie mv jangx naaic ninh mbuo. Naaiv dauh dorn, ninh mbuo nyei laanh yiem naaiv สีเมืองงาม orqc, mbuo heuc Hueix Orc laangz. Mbuo haaix dauh daaih nor gunv daaih lorz ninh mbuo oc. Daaih lorz nyanc, daaih caux ninh mbuo yiem naaiv, tengx ninh mbuo daaih wuov qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh zoux, baac mbuo oix nyanc haaix nor heuc ninh mbuo zoux haaix nor yaac duqv nzengc aqv. Liuz a'hneiv nyei lorqc. Liuz meih gorngv deix waac jienv naaiv, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Hnangv nor laengz zingh oc. Dangh yie daaih aengx gorngv nzunc oc. Hnangv nor laengz zingh. Wuov zoux nyanc zoux hopv gengh zoux nyei lorqc, zoux duqv kuv gorx. Yie nqaapv jienv ninh mbuo nyei wuov menu nyei liuz, hitv deix daaih fungx bun mbuo mangc. Liuz mbuo dauh daaih lorz daaih lorz ninh mbuo oc. Ninh mbuo liuz ninh mbuo zoux nyanc yaac zoux duqv kuv gorx. Yie daaih laaic mienh hnangv lorqc, yie daaih laaic janx hnangv, mv zeiz mienh. Yie daaih kungx gorngv janx waac caux ninh mbuo hnangv. Dorh suov taaih haic nor gorngv mienh waac. Duqv, hiuv duqv mienh. Ninh mbuo nyei ga'naaiv gaam, oix nyanc ga'naaiv gaam yaac maaih camv gorx nzueic ga'naaiv. Naaiv ninh hnaangx ziouv, hnaangx poux ziouv heuc Meix Fuqv, fingx hnyouv oc. Se hnyouv, se jaaux. Meih die heuc hnyouv, meih die? Yunh Fuqv. O, ok, hnangv nor zeiz. Meih caux meih wuov ih zanc doqc jienv wuom wuov dauh, meih die caux ninh mbuo zoux muoz-doic mi'aqv. Ninh Yunh Hiaang. Mangc gaax maaih, mangc gaax norm, norm nduov nie, ndunh ndunh nyei. Maiv nie daaih nduov, cenv zengc daaih naaic. Cenv zengc daaih.